Hornbill TV present ase Longwa, GMS Longwa kuntu Government Middle School ase, aru etu laga moikhan campus te ase. To Hornbill TV te all Nagaland laga nook and corner pra jeneka moikhan constituency wise aru bosti wise hobi, subdivision wise ekta grievances dekhai ase. Aji bi pahunchi kene yate GMS Longwa te pahunchise. Etu school laga in charge ase. Yate ki ki grievances ase, ki ki saman te etia bi drawback thaki ase, etu education yate system keneka jai ase, teachers khan keneka ase, overall grievances upor te kotha koribo. To sir, first of all, GMS Longwa yate apuni khan laga keneka ki ki grievances ase, step by step apuni Hornbill TV la viewers khan ke ekbar janabo lage. Thank you, Hornbill TV. Ami khan laga grievances itu hutibole GMS Longwa te aha karne thanks koa khushi pala itu janai di ase. Yate first moi khan la dukh to ki ase koile teacher shortage. Teacher to tinjuni ase, maths ekta, aro Hindi teacher ekta, aro general ekta. Tinta teacher ase, aro classes 5 to 8 run kuri ase. Yate teacher nathaka, teacher shortage la dukh, moi khan problem. Hoile bi teacher shortage hoile bi hodai san syllabus to khotom kuribole try kuri moi khan. Hoile bi moi khan dukh to itu teacher shortage la hi to main problem to itu ase koi kena janai di ase. Student enrollment yate kiman ase aru apuni khan ki ki subject laga teacher thaki ase? Students enrollment ami khan this year 46 enrollment hi ase. Hoile bi yate subject teacher to hoile maths la ekta ase, Hindi ekta aro general tinjun hi ase. Tinjon teacher pora ketiaba to general pora bhi charta pasta subject apuni koa nisina atta ase. To eneka jaga te to ketiaba apuni khan difficulty hoi ne nohoi porha likha te? Hoi, difficult hoi. Hoile upai nathakine moi khan bi ghor te try kuri kene ki hoile bi syllabus to khotom kuribo olai. Niju subject nohoile bi upai nathakine Hindi teacher pra science tak bi lobole olai jai. General teacher pra maths tak bi lobole olai jai. Moi khan eneka try kore. Aro students enrollment koa time te komti ase, teacher tinjun to thik ase, ki ki manu khan kobo pare. Hoile bi etu nohoi. Ekta class te ekta student hi thakile bi atta subject ase. Aro ekta class te 100 manu buhile bi, ekta classroom te duijon manu buhile bi, etu ke to 45 minutes to lobole olai. Etu pra dukh to 100 manu aro 20, 30 manu, etu timing, etu student enrollment la kotha to etu to eki ase koi kena janai di ase. Aru etu student enrollment la kotha to apni clarify korise. Teachers laga increase karne etu jaga te government ke apni ki appeal koribo? Government ke aro department ke ami khan condemn kura eku nai, aro insult kura eku nai, hoile bi, puila bi, jo kali bi, puisung bi, aji bi, aro moi khan request kuri ase, morom pra, this year to hoile, ki hoile bi yate, science teacher, English teacher, mother tongue teacher, itu tinta to dibi koi kene government ke aro department ke request kuri ase. Kile, yate since 2002, ME school upgrade kurise GPS pra. Itu kitiaba to private school na government school ase na jana time bi ahai jai. Kile syllabus khotom hobole ami khan dukh hoa dikhi kene, moi khan dukh pa dikhi kene, village council, Longwa Village Council, Longwa Village Development Board pra private hodai pali kene ahai. Kile moi itu village council VDB ke bi appreciate kuri ase. Kile itu moi khan dukh dikhi na aro bacha khan ke morom hoi kene since 2002 pra start kuri kene aji tak te private teacher khan pali thake. Itu pra to kitiaba private school na government school ase na jana time bi ahai jai. Hoi, etu ekta bishi sensitive kotha ase. Public khan pora bacha khan lagote compromise koribo nibisare, takhan education life to spoil koribo nibisare, jitu karne Longwa VDP aru student union ekta bhal initiative loi kene ase. Aru sir, moikhan dekha nisina kuntu yate electricity ase, moikhan tu besi bhag jaga te eneka solar board dekhise, weather besi cloud thake, ketiaba 4 din 5 din pani gire, jana hisab te electrification tu khali solar e ase aru dusra tu nai. To machineries hobi, computer hobi, technical education laga bi kiba scheme pra ketiaba future te machines khan anile bi problem tu drawback thakibo. Age te bi eneka problem face korise ne kora nai apni khan? Itu la to hodai problem to face kore. Especially before last year pra shuru kuri kena class 8 final la question to moi khan ke itu online thi pathai. Itu to exam lobole din te pathai. Yate electric nai. Ena hoa pra toh moi khan upai nathaki kena alag jaga te jai kena print out kuribole olai. Time toh 9 pra shuru kuri koa toh moi khan kitiaba 9:30 pra bi shuru kuri. Light la problem pra. Aro yate solar toh ase, hoile bi solar toh sunheat hoile hi toh kam. Toh hodai din toh bhan hoi thaka nohoi. Toh borkhun giri thaise koile toh etu toh 1 ghonta bi nachulai kena etu toh mutai jai. Etu karne electric karne bi request kuri ase, etu bi ki hoile bi lage. Kile yate electric toh hoile direct etu plastic wire pra tanibole toh olop dur ase, hoile bi moi khan administration ke aro department ke hodai request kuri thake, etu toh main post etu tinta lage. Etu main post tinta thakile toh etu school toh hoile electric pra bi pongchibole pare. Etu karne etu request kuri ase, electric toh yate connection nai. Hoi, etu solar ase, hoile bi solar pra toh etia koa nishina borkhun thaise koile toh kam eman nachole. Aru moikhan school laga boundary dikhi ase, fencing tu etia bi incomplete ase. Etu kiman din pura eneka ase aru etu upor te ki kobo? Fencing incomplete kura laga toh department ke bi etu koi thake aro monthly progress te moi khan etu toh submit kuri thake, hoile bi department pra alag fund dibo pare nai nai. Fencing nimite koi kena aha laga bi nohoi, hoile bi etu school repairing and renovation koi kena aha, etu pra banai kena poisa khatam hoi jaise hola, ena hoi kena half done te fencing toh eneka ase. Aru etia moikhan logote dusra council member, student union president sob eneka ase. To sir, first apni la designation koi kena itu sob grievances upor te apni khan bi as a villager ki kobo? Thank you. Ami ekta ami kobole mon ja toh, yate laga aji etu eneka amna khan ahai dia karne bishi khushi pa laga kotha poila janai di ase. Aro aji amni khan logote moi khan invite kura bi nohoi. Hoile bi moi khan corner jaga jaga te ponchi bole amna khan eneka ahai poncha toh bishi khushi pai loise. Moi khan sob manu naam te moi koi ase. Yate ME school eneka upgradation kuri kena rakha piche te moi khan bhabise yate students endowment toh bishi bhal para jabo. Etu bi bhabna thakise, kile bosti te students toh komti thaka nohoi. LP school te classroom te bohibole jaga nathaki kena class 4 tak eneka ase. Hoile bi yate para puri kena yate ahibole, ME school te ahibole napara toh kile hoise koile teaching staff toh komti. Etu karne tai khan yate ahibole mon nai, bahar te jai. Private school te Hoi, private school te jai, government school hoile bi teaching staff available thaka jaga te, Mon te, kot te, dusra jaga te puribole jai jai. Eneka bacha khan, chotu bacha khan dusra jaga te jai ja toh moi khan ke bi iman khushi toh nohoi. Hoile bi upai nohoi kene eneka jai khotom. Eneka karne yate teaching staff khan toh available thakile bhal. Aro etu school te ekta problem toh yate fourth grade hoile bi peon cum chowkidar koi kene ekjon hi ase. Etu bi kiba poisa tai laga salary bhal para pai kene thaka laga bi nohoi, permanent nohoi. Tai athok bi nohoi, fix. Hoi, fix pay pai kena tai yate eneka ekjon thake. Etu karne etu school te moi khan ke poncha toh eku kiba nai. Etu karne government para, Nagaland government para etu school toh bhal para sai dile, department para bhal para sai dile, yate teaching staff toh available rakhi dile, bishi bhal koi kena etu request kuribole mon jai. Yate shortage of teacher etu thaka karne aro alag moi khan la grievance khan bishi ase. Etu karne alag jaga te jai kena bacha khan eneka puri. To yate thik asol to yate tai khan education thik dibole laga facilities ki equipment sob thakise koile to yate hi sob manu purile to yate dangor enrollment thaki kena kuribo thaka ase. Etu karne etia apna Hornbill TV khan aha karne khushi paise. Apna khan aha piche te improvement ekta to hobo, eneka moi khan hope ase. Longwa to hoile border ekta ase. Etu mane India aru Myanmar la border te thaka laga ekta kiba ase. To tate ami khan school te teacher khan nathake, noile ba ki hoile bi tate functioning thik nakurile to khali not only mane Nagaland side pura aha, India side pura ahi nohoi, hoile bi Burma side pura ahile bi ami khan ke insult ekta kure. To India to iman India develop ase ni koise, under develop Burma, mane India to eneka ekta ase koina manu pura etu example karne ekta, India bi develop nai, noile ba Nagaland to develop nai koina manu example karne ekta dikhi loi. Kile Longwa te etia koa nisina Longwa te to enrollment, kiba to population to more than 6000 population ase. Aro tate GPS te aji man log jane GPS te students to GPS te enrollment to bishi ase. GPS te 500-600 students ase. Hoile bi tate class, kitia tahan class 5 pass hobo, tate ahile tahan etu GMS tahan to ahibole mon nai. Kile GMS tahan kile ahibole mon nai koile to etia koa nisina teacher khan to shortage ase. Khali teacher tate tinta para hi to teacher, school to run kori napare. Etu karne students khan bi tate enrollment bi olop etu komti hua ase. Kitia tate government para teacher to thik tate dise. Teacher to subject teacher like maths, science teacher khan, English teacher pura ase koile to tate enrollment bi ekdam hoi jabo. Thank you for having me. Moi kobo mon ja to etia sob speaker khan para bishi koi dise. Etu grievances khan sob huni loise. Etu para concern authority or concern department kobo mon ja to appeal kuri ase moi khan. Yate electric facilities aru teachers shortage laga to fulfill kurile bhal ase koina etu. Etia koa nisna teacher in charge para koa nisna teacher shortage tinta etia laga to government para dile bishi bhal. Aro etu upor te fourth grade etu khan bi dise koile to school to bhal para run hoi kena jabo. Teacher khan kile post nokori, kile nadi, etu bhabna kura time te to, where is justice system? Ena bi question ahi jai, etu ase. Thank you. Itu Longwa tu worldwide famous thaka ekta jaga ase. Besibhag bahar pra manu ahe yate jaga sabole, aru jaga sai kene infrastructure, economic development, social development jetia hobole laga hisab te nohua dekhe, ekta bad message loi kene bahar te ja laga kotha bi besi hunise, aru etu fact to fact ase. To eneka jaga khan te concern authority khan educational policy khan develop kori kene, upgrade kori kene, every constituency, every village khan te para tak itu manu khan laga genuine demand to sai dibo koi kene ekta dangor hope ase. Since the 2001-2 pora takhan demand kori ase, hoile bi etia tak hua nai. We hope itu this government pora itu khan sob tackle koribo. Itu laga latest update janibole in future ki hobo nohobo, itu jaga te government khan keneka sabo, itu janibole sai thakibi Hornbill TV. Me reporter Deep Saikia from GMS Longwa village.